sobie kryć, bo woli bo już teraz. Yeah.
Sibo! Thank you.
ったな。うわー、ポチってな。あいや、握りね、リッチョって言う、そう言ったな、まさかの人だ、今
Yeah.
sidur libiseb. Jaa. Natukene sidur libiseb. Ei midagi teha. Ma sõita sõin, aga... Või siit on. Ei midagi teha. Käsi nii kinni täitsa putsis, ma ei saa sõita, noh. Luiga läks, upi, see on trop, no luiga ta läpselt järgi. Troppi saab kinni õige tõi, eks? Peru see mene või juurde, et troppi kinni. Kõik on putsi silmi vaja. Tere, see on see kõige. Kõppu nii saa. Palju liivised. Ei, no vahe, nüüd lõpus oli nagu enam vähem olu vahepeal, jumal putsis, noh. Ma ei saa, kus asja teibis, ma ei tea, käsi nii kinni eesti putsis. Tõndad ka pentsu ei taha? Ma sain troppist enda kätte, aga siis mul tuli jälle korradi. Tema jõudis troppi, ta sai minema, siis jäi mina troppi. Ta tuli sama ju kogu aeg. Ta läks korradi... Troppist läks mööda. Oligi...